Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja bicíbbar, 19 tarík September 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoi Bormar hókumote elzam laga de 25 August 2017 baade Hindu dormo manoiya ókkol 113 zonore zane fúrai félaiye de 2 bosór óigiyoi de toóñcare Rengum state or Hindu dormo manoiya ókkolor daittor fottu murubbiyani gorí bena hosúri mori giyói de Hindu ókkolólla dua gorí Arkanor bútore basi asé de Hindu dormo manoiya ókkolore insáni modot ókkol foóñsaibolla bena hosúri zane fúrai giyói de yíanor dec bidecor torfóttu karuwai gorí insáf gorí dibor zorurot hoi dorhás gorí hóbor ókkolot zanaiyé de asé. Mongdor elahat Hindu dormo manoiya ókkol 4000or uore accíl de ére bútore ehón 1200or uore asé de, ar ín beci sá Bangladecót refugee hísafe asóra toikiyot loiyé de endilla aikkafoto kessú zaiyóre tákedde asé. Bormar zalem hókumot duniyair Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé de hosúrittún basibólla Mongdor uttore Kammausei Rebocha farat Hindu dormo manoiya ókkol asé de zagat mazé ek ek reporter ókkol nizai 2 bosór age óite nizor hosúrire arekzonore félai dibor karuwai loi ARSA ye zulum goijjé hoi hóbor ókkol nelai di Amnesty International ottu foijjonto bena hosúri mori giyói de Hindu ókkolólla ocánti gorí ARSAr uore elzam lagai hoil de asé. Sóiyi honnán golot honnán Arkan Times e sabut ókkol dola goríbor cokór loi interview ókkol Hindu dormo manoiya ókkol Bangladecor Rohingya refugee camp ókkolot asé de ítarar loi interview goijjíl de ére sailé Bormar zalem military edde Mok ókkol miliyóre zulum goijjé de yían tará nizor zuban loi interview sáte hoiyé de asé. Yíanore añára arekbar saiyum. Añáre Borma hókumote goijjé. Borma hókumote goijjé de. Te hondilla hókumote hondilla nizatun goijjé de no? Maijjé, doijjé, guli maijjé, ostro salai, indi di. Añáre musolmanore goijjé de naki onorare goijjé de? Beggúnore, musolmanore goijjé, añára hindure goijjé, añára dui zat ki nai, ere hono zaga nai. Hore? Borma hoó de yíanot. Borma hoó de yíanor mote. Accá, te onorare ki musolman hoó de hí komi ne hono nizatun goijjé? Hono kessú no gore, musolman hoó de hí, añárare fetor bútore loi raikké de. Ítara añárare nizatun goijjé de yían añí no di. Te musolmanore nizatun goijjé? Musolmanore nizatun goijjé de yían no di, dekkí bóli añí hoi no faijjum, añárare holi de, bade bekkún añára ítarar sórottú mar fettú foijjíl de, tarare ator ore sul fari ere, bát háidde manúic, añárare musolman hoó de ki no gore, ocánti no gore, hono ekkán kessú luksan no gore. Accá, ze onora nizor sukor muntu héndilla ei Rohingya ókkolore mari félai dile nizor suke dekkó né? Beci házar házar lak lak manúic ókkol doriyat bási dile beci no. Ei hone mari félai dekkó de? Ine, añí suke mara dekkí diri. Mara dekkó de, accá, oke. Onora zaiyar moto hodún manúic asó? Añára? Ji. Ei yíanor mazé añára Hindu. 400 foijjonto así. 400 foijjonto asó, Hindu ókkol. Hindu. Accá, te onora ki decóttu ki musolmanor fúañti aiccó naki háliga aiccó de? Musolmanor fúañti aiccí, añára háliga nire aiccí, háliga aile añí háliga kittám. Musolman zendilla aigiyói, añára zendilla ítarar fúañti añára aigiyói. Musolman zendilla aigiyói, onora aigiyói. Añára zendilla aigiyói. Accá, ji, ekkán hotá. Te onora ere ze Bangladecor modde aiccó, te onorattu ere Bangladecor modde hono musolman hono zai zulum gore né onorare? Na, na, hono kiyá no gore. Hono zai zulum no gore. Kiyólla goribo, añára to zulum gori, zulum ítara goribar ki asé, añárare zulum, musolmane kiyólla zulum goribo? Ítara añárare holizat bazai raké de. Añárare zulum gore de na, añára holizat bazai no raké to añárare doriyat mari felaito. Accá, ze onorare zete za Borma hoó de yíanor modde musolmanore sira gore naki onora Hindure gore? Añára dui zatire gore, musolman ar de Hindu dui zat. Ere ar oinno hono zat nai. Kiyólla gore ítara? Ítara añárare ek torfi ka gori ere endilla zulum, endilla gore diri, kiyólla gore kengori hoite, kiyólla ítara Islam udin ítara dec buli. Ki gore? Añára Bangladec azi ki ocánti. Hondilla ocánti? Hondilla ocánti mani añárar zamai aindore mari felar, haçi felar, kuli loi zar, bojji aindore háito no der, loito no der, zala bura gorer, añára musolmanor fúañti. Musolman zehón aái zar goi, añára ei ítara cánti hísabe, ítara cánti fai hísabe, añára azi. Accá, ji, oke, ekkán hotá. Ji, onorare hone zala degin? Añárare militariye moge haçer, gór fura de felar, Zalar furar añára to lagi giyé de. Accá, yián loi agi giyé. One ek kufat ere agi giyé hodún? Ek kufat 20, 30 gór agi giyé. Ek kufat 30 gór. Ehón yiánor modde ek kufat asé hodún? Asé de 40 gór foijjonto asé. Onora 40 gór foijjonto asé, za yiánor modde. Asé. Accá, ze ekkán hotá. Toi onora zete, onora ere hondilla zulum ókkol goré de onora decót? Hondilla zulum mani ki, hoçé bát, hoçé faní, hoçé háfua, sá, sompoinno, beggíne háito no der, loito no der, gór fura de félar. Yián óile aró zulum. Accá, accá, accá. Zulum keén gorí sóijjo goittó? Accá, onora musolman loi onora loi hondilla asíla za yián? Musolman loi odor mazé bála asílam, añára musolman zala fura no goré. Añára bái bondur moton gorí mainní. Ei hísabe musolman za zargá, añára ei zala fura fai. Sóijjo gorí no fari añára musolman. Añára Bormá de Hindu dhormo, Sanatan. Hono dóronor zulum no goré. Musolman, musolman añára aró zulum goré de, zulum goré de hon tará? Zulum goré de, Moge beci zulum goré, gum daler, haçahaçi goré, kirs loi, in. Te musolmanore no haçer? Añárar musolman, añárar Hindu musolman no haçe de tala, añára zama ókkol haçi félaiye. Etolla tuáñra dóre musolmanor fúañti agi óibo. Accá, accá. ဟိန္ဒူလူမျိုးပါ။ နေပြီးတော့ ဗမာစစ်တပ်ရော၊ ဗမာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့ရော မွတ်စလင်ရွာတွေသတ်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ ဟိန္ဒူရွာတွေလည်းသတ်ခံရတယ်။ အဲဒါကြောင့်ကနေပြီးတော့ ဒီမှာရောက်လာတာ။ Ceasefire hoi Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolore mari féladde yiánot Human Rights Watch ottún 18 tarík September 2019ot sual tuli aiccé. 22 tarík August 2019ot Umar Farukore mora lac fai Bangladecór hókumot fulice Umar Farukor kes loi taallukat asé de sózon Rohingyare zane fura félaiye hoi hóbor ókkolot zanaiyé de ere crossfire edde guli maramari zulumot moijjé hoódde yar age Rohingya inore Bangladecór fulice bon gorí nizai gañratot kastodyt mazé raikkíl de asé. Mozlum Rohingya ókkolor uore zorurotottún aró bec gorí insáf gorí der hoi zulum gorí zane fura féladde yián insani hók maruwai zulum. Refugee kemot asé de Rohingya ókkol dhorot fori miliyonor uore Rohingya refugeere Bangladecór hókumote óite Bangladecór decóitta ókkole asóra tokiyot di sóli zadde yiánot Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare duniyaiye insaniyot asé de ma hoi mesal dedde e thaimot asóra tokiyot diye de Rohingya refugee ókkolore mara dóra zulum gorí beccót kiyólla añára zobinottú nozor goi de hoi zulum goredde asé buli yiánore interview sáñte zanaiyé de asé. Refugee r zindigit honikka táito nosá, zanor asóra tokiyot loibolla, zanor hefazotolla asóra tokiyot loiyé de buli ar sim ókkol besa kina bon gorí Rohingya refugee camp ókkolot zorurot óiye de emergency modot ókkol foóñsaite muckilot foijjé gái. Miliyonor uore Rohingya refugee ókkolore Bangladecór hókumote asóra tokiyot di sóli zadde yiánot dec bidec óite international community óite UN óite Bangladecóre cúkuriya zanadde e thaimot bodnam ekkán boni ait fare buli huciyari di hoiyé de yiánore hóbor ókkolot leikké de asé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina 74 lombor baror UN General Assemblyr mocuwaralla aiyédde hailla cukkurbar din Bangladecóttun sófor óibo. UN General Assemblyr mocuwara 23 tarík September 2019ot New Yorkot mazé goríbar asé. Hás gorí Bangladecót miliyonor uore asóra tokiyot loiyé de Rohingyar mosola hól ofan juab fai aibor zorurot de endilla UN General Assemblyt Bangladecór Prime Ministeror torfóttun hoibar asé buli Bangladecór Foreign Minister Dr. A.K. Abdul Momene hóbor ókkolot hoiyé de asé. Rohingyar mosola hól óite Rohingyar repatriation ói fara foribó. Rohingyar repatriation óite Rohingya ókkole demand goredde edde Rohingya ókkol zanor hefazotor sáñte nizor zagat wapes zai faribólla duniyabi international communityr átot Rohingya genocide zulumor hálot foóñiccé de e mozin dec bidecóttu mili Bangladec loi sáñt di Rohingyar mosola hól ofan karwai goríbar zorurot Mogor Bormar hókumotor uore sip dibor zorurot aij foijjonto Rohingyar repatriation no óiye de e mozin. Ar UN General Assemblyr mocuwarat Foreign Minister ókkolor torfóttun UN General Assemblyr mocuwarar fúañti Tin decór zimmadar ókkole sira gorí Rohingya repatriationor uore mocuwara goríbar asé de ére Borma, Bangladec, Cina miliyóre goríbar asé hoi Bangladecor Foreign Affairor Parliamentary Committeer President Muhammad Faruk Khane hoiyé de asé. Arkanot larái fazat zulum ókkol Mog bagi AA loi Bormar zalem military loi 3 din foijjonto soler de Meinbiya cóoror elahat edde Punajon cóoror elahat mazé din bodin Bormar hókumotor torfóttu óite Mog bagi AA dhair torfóttu maibung ókkol fúçaiyóre larái zulum ókkol solat asé. 18 tarík September 2019ot Punajon cóoror elahar Dungur farar atorafot larái fazat ókkol soli Meinbiya cóoror elahat Pemyang Zimbrang atorafot mazé larái fazat zulum ókkol soler de asé. Bormar hókumot loi Mog bagir AA dhair zimmadar ókkol uttoror sairgua hátiyar dóroiya bagir dhai ókkole 17 tarík September 2019ot Shan Stateot larái zulum bon goríbolla mocuwara goilleyó aij foijjonto larái zulum ókkol Arkanot mazé solat asé buli zere bena hosúri decóitta ókkol IDP dukkót 60 házaror uore foijjonto óiye gái. Mogor Arkanot zulum larái fazat ókkol bon óiye de nái, zere Rohingya repatriationolla Bormar hókumot toiyar hoódde óileyó Arkanot larái fazat zulum ókkol solat asé buli hóbor ókkolot leikké de mozin zanai giyé. Bormar zalem hókumotor genocide zulumor zoriya Bangladecot asra tokiyot loiyé de Rohingya refugee ókkol dukkót asé de ítarar hañsé United Arab Emirates, UAE torfóttu insani modot ókkol ERC, the Emirates Red Crescentor torfóttu modot gorát asé de inore muúmikká aró modot goríbo buli ERCr General Secretary Doctor Muhammad Atik Al Falahiye hóbor ókkolot zanaiyé de asé. ERCr torfóttun Arab Emirateor medical volunteer studentor dhai zin UKt mazé fonná foredde asé, ítara Bangladecot zaiyóre Malaysiar Field Hospitalot mazé Rohingya refugee ókkolor hál haliyotore saiyé de asé. Insani modot ókkol 7000 foijjonto Cox's Bazar elahat asé de Rohingya refugee ókkololla modot gorí giyé de e mozin muúmikká yó gorí zaibo buli hoiyé de yíanore hóbor ókkolot leikké de asé.